Bestulep cajas mahamak Pablo Romanta Italia po. Cajas mahamak barcon bes. Tum Pablo lal lap awa kabil tamo hatacha sin taham ochip. Toelep militar jepa lal usus bay kahis mahamas pu. Pablo ochip. Nina jepa militar Julio Locha. Hup jepacha militar 100 bitak hilal. Jepa romano militar pan bacha yup. Barco pani ne atak. Nawahaa Adramitio be. Barco nina kelel hamcha lap anta patenta usulanta Asia po. Besgup bama teleke barco nina mo. Teleke Cesarean be Aristarco teme gup lal. Hup Tesalonica be esep Tesalonica anta puluk pata Macedonia po. Yayan neas teleke Sidom ta. Julio usus bailati Pablo lal tebel pe ala winin la nuk homikopan ne a. Temena homikopan kustupak teleke niswa barkon bes. Bolan be hakcha lepu ne ma usus pole lekcha. Bes teleke Chipre lignian be. Lepu ma bolan be tak ne a. Bes teleke Chipre ama usu tasiyu. Cilicia hin teleke. Pamfilia hin teleke ochip makis tiandana ne a. Miranta neas teleke ne a kistiandana. Miranta puluk pata Licia po. Pea tikilaka barcon be. Jepa militar barco pawa Justiniuka. Nina tak Alejandria be. Kina kelel hamacha Italian ta. Jepa militar tihiuta wamakan laka barco nina mo. Bes teleke nisba barcon bes. Lepu bolan be tembe takcha. Bes maleng wai polel lekecha. Pus wai tipiara na. Teleke ne a wai in niram be. Lepu punecha kustai bolan be. Tembe takcha kustai nema usus polel lekecha. Bes teleke kretanta uk polel lekecha ne a. Lepu takcha barco kripe be. Tembe kreta ama usut asiyu. Kreta nangkupuembe teleke. Lepu ma punecha ne a. Bolawai salmon hin teleke. Kreta po. Ma kis tiantana ne a. Usulant a ne a wai in be teleke. Lepu barco bola be takcha nisba. Bes tulu wai telekecha. Buenos puertos ne a teleke. Ne a wai in puluk patant a. La sea lo ne a. Chak puluk tulu wai telekecha. Bes año kelel ki abajo chakinam, tuk tipiala chak judiopan mahalat. Bes tuk wai año ling wai kelel ki abajo cha, bes malal barco mim kinam. Lepu pahal punen balaska, usu yumuk mim ka, Pablo tebele yupilal, mas uk mahil, kinam barco bes, tebele. Nap kelel bele nun hilal, malala nin, kop leke kinam barco bes. Nap nolo malala ka kis malas. Barco mo hate punga wahaska. Malala kam balas ba barco lal. Kup puka nga leke kanak. Bes mas ma leke kinam. Militar jepa makele lati che Pablo tevele hin. Barco hutso a casa tevele jepa ochi barco bes. A casa tevele va militar jepa kele lati che yup tevele hin. Buenos puertos ta malar barco ne a hibena. Pasar yumuka hala punuska. Pasar puluk mahabuska ne a. Puluk wainin yolcha. Mas ukcha hil ant a. Fenicent a puluk patent a. Kreta po polel hilcha kanak. Nin yolcha yup. Fenicent a mayumuk si la puna ne a. Bes uk barco ne a hibena. Nin yolcha yup. Usumbe chikwai hastria punu, amant a hastria punu. Bes uk chayu pilal yup kamal kinam. Bes fiero pune via la tolokok, barco kasa to onsop. Ne teleke usulant a, ne a wai in be teleke. Lingwai amambe yumuk hastria punu. Amambe linyambe tak lupus. Pasal yumuk hastria punu barco po. Usulant a, ne a wai in be kelel lekecha stai. Mop in ma polel teleke ne a. Pasal yumuk hastria punu barco po amambe. Beskukis barco lati hiyukcha. Barco kuipa a be yumuk hastria punu kinam. Kampa teleke amambe yumuk hastria punu bes.
Yakaya ama pawan ne away in teleke. Amani na kauta lo. Usut asiyu hup. Kauta na kupembe teleke. Ne ama pasal yumuk si la puncha. Otsway yumuk si la puncha. Barco lovin la teliokcha. Barco chikway. Kina via kelele le kokcha nina. Barco kasa ka monsok. Nila tihik. Kostway via la telekok te onsok. Nila tihik na barco tasiyu chupap usup nembe. Yolocha malo lepta kinam barkas. Lakte yapcha barco kamim sirte ta. Nea usu kampuil tuluk susbes. Lakte yapcha barco kapon chakas. Tantan balas susbes. Bes barco kipa a yopne usumo o to onsop. Nema wu hamacha kinam barkas. Nila tihik ne teleke kinam. Barco kuipepe hasteliapunu kustai. Yaya yumuk hasteliapunu kustai. Usu pahal yumuk hamacha. Barco mo taham popa. Puluk usus mo latakoi. Bes barco ma in hampapcha kinam. Maka kambuile mim kinam kanak. Yayap awa usu mo latakoi. Upu latakoi ba. Pulul punel belang barco mo. Besila pununa uk hama barkas. Pulul nenem nepenawala takoi wa usu mo. Yo mate pulul la balas para la takoi wa usu mo. Chak puluk mbes te tonkacha. Puste puluk mbes mapole nikukcha pulak. Pasal punay tibe. Pasal yumuk kastelia punu. Pasal yumuk temecha usu. Kiyolcha pungup ngaleke ka. Chak puluk ma thala barco mo chila tahai. Bes Pablo kina hini isa la veles yup hilal tevele. Kelel vele nun hilal. Nauha nun hilal tevele. Mas uk ma lege kretambe. Mala tuhi nap tevele hin. Bes malala tepealo barco lal. Barco mo taham popo usu mo la tukoye malala nin. Nahas ma pahal ninu holuncem. Pasal malalam balas ka barco lal. Gawahas ka hub. Mopin manga leke kanun. Puway patike. Nap Dios popa. Chile hay Dios en vez. Pueste hub ángel panitak nap da. Tvele nap lal. Ni na tvele. Poma lektia. Dios hos hip kamim hepanda. Romanda. Bes Dios kanu mahamas nun puway. Makamyapach kiap hakong mawanga lingka. Hub nin tvele nap lal. Bes manu holot as nun nap pion Dios lal. Ángel tvele tekway nin kambalas nin pion nap. Nin pin lepum bes barco yumuk mimka amanta. Kapon chakas ama usut asyunta. Semana mate nas pasal yumuk kastelia punucha. Yumuk hamacha usu. Newa usu mo teleke. Nina usu Adriático lo. Pasal yumuk kastelia punu kustai barco kipepe. Puste kolupuen da tasana. Barco mo chila tahacha. Yolcha ne away in momas. Upu acero tu lal chupa. Usu mo la chi tubu. Tunuk ngu kampuile usu. Kampuile cha. 36 metros kampuile chuhup. Chikway tilna tubu nisba. 27 metros kampuile cha usus. Mas impawacha. Yolcha barco. Pe pune bes kanchakas. Bes barco kuipa a fierro pune yurupana usu malachi. Usu bes chupap yup. Kampuila til. Barco makamin kinam yu pasal tuwa imbes. Yupo hisacha lengway mahawakes ka nukuk. Barco mo ochi la hacha pokelel hilcha amaninanta. Barco volanta barco chik pala tonsop usumo o upumbes. Tuelep a pierro kune usumo para la chiyak. Nin la hacha tuluk kelel hilcha amanta barco chimbes. Pablo tevele militar he palal militar pan hilal ochip tevele. Niyom nenem kelel hil amanta. Yo pil galeke kanun mas uk mahil. Bes militar pan tu barco chik chupache. Neteme barcas kina kelel hiaukacha. Pablo yup hilal tevele mas ukan lahak yup pu
tevele. Chak 14 bes ponu holo chanun ne matlaha. Bes ponu has ke ahloha. Nu sin nap te peala. Bes talaha nun ne ma gatleke. Ma malala nyuk nut balas kanun. Pablo nin tevele yupilal, nin tevele na, tia pangsas, tuwi y Dios lal pangsas bes. Pu ne ate piakang pang telepta, teliaha. Pu yup quizás tipiala Pablo tevele bes tala ba yup. Gup kai 276 hiatekekcha barco mo. Tuk talana barco mat inham pap la tahai, misba. Trico barco mo taham la takoy usu mo. Bes mas ampap tipiala. Tehiaw kana amatunuk yup. Mas alehepcha chan mo mas nina. Usulant a jumal tunuk. Sus pincha ne a. Ma yumuk hamacha usu ne a. Bes tuelep. Uk lek ne a kanak. Uk barco ka ponchakas sus ne a. Bes upu tu fierro pune po chupacha. Fierro pune ma hisacha kinam. Ma hisacha va yo pune barco kipa a tongcha. Yo pune nenem chupap tongcha. Kina sok yup nila tahaina pulul pune tuwalap barco wolopa a. Bes hastlia punu pulul mo kinam ne barco teme. Bes uk telekcha kinam kele lekcha usulant a. Manias teleke usu kampuil tulukcha sus bes. Matiniukuk sus nina bes barco wola chiaka sus bes. Ne ma polel hamacha usu la tepet pece. Ne wa yumuk teme barco kasa bes barco la tuunacha. Niyom ne penawa kabilto po tata militar panta hamab yup kustai. Kina militar pan kelel haunancha yup. Pablo kelel haunancha ochip. Yup maka naan tolon. Maka mal amanda mahisacha cekeneng yup. Mob in mahistunan militar hepa tihiut ma munak yup. Hocha Pablo ma pe tuk tihiut na tevele. Nepenwa uk usum malamay hil. Bes usun dah dolke nun. Loba amanda. Lap ama pole lamay. Kil kamal. Nepenwa tabla kasa kamal. Nepenwa barco la tuuna kasa kamal. Nin tevele hup. Bes puwa ingup uk nias teleke amanda. Puwa ingup uk nias teleke ne a amanda. Kisinti ilsa malta locha momas. Malta usut asiu pu. Ne a tapata usus la taha ingup bes. Pahal hivecha. Pahal chohosacha. Bes awa hustol kis lasis. Pablo yo puel teke. Obus mo o tupiata. Nila tihna. Lats tak awambe y awambes. Teliaha Pablo mos. Mos po o halacha. Ne atapata tunuk lat. Hup mos po o halacha. Tuelep. Tuk bay yom nina te irna lapa. Mbes nin te pela. Mate pe usum o. Mbes uk ngup Dios lal hup pe kinam. Malala latihin bes. Nin tulukcha. Pablo lat la sipnu awa mo la chia. Ma malala tepiala Pablo lal. Uk chahup. Ne a tapata yolcha Pablo kantuntunus kanak. Lengwa imbais kanak. Nin topon uk chahup. Pus tepiala na neva mahtintunu. Uk tuwine hup. Bes pakasa yolcha kinam. Tuwelep Dios pan popa pani hup. Hepa malta po o. Publio locha. Amatia chahup ne a waipin gup piatekek ta. Hocha gup kan laka hup bon ta. Besteleke chakon te piatekek ne a. Usus baila ti gup bes. Publio popay malala hocha. Koniko sa a pucha. Si awa chahup. Usu pue chava. Pablo teme huslanuk. Dios dal tevele hum bes. Haipuk pola te iota. Ti iyo sa hup. Ti iyo sa na. Malala hisas puway malta po o tapata tikil ba Pablo ta histi ilsa tihi ba. Yupasal usus baila tahain kumbes pahuwasa telek na pawar kumbes kista ayap puway ngup kisacha.